Je te le dis encore, ne sois plus en alarme. Quand je veux, j'épouvante, et quand je veux, je charme. Quoi qu'il s'offre à vos yeux, n'en ayez point d'effroi. De ma grotte, surtout, ne sortez qu'après moi, sinon, vous êtes mort. Si votre âme était assez hardie, sous une illusion, vous pourriez voir sa vie. Et tous ces accidents devant vous exprimés par des spectres pareils à des corps animés. Il ne leur manquera ni geste ni parole. Ne me soupçonnez point d'une crainte frivole. Le portrait de celui que je cherche en tout lieu pourrait-il par sa vue épouvanter mes yeux? Thy grace is that refrain to do me due delight, to see, to hear, to touch, to kiss, to die. Que vous êtes heureux! Je vous tiens fort suspect de quelque haute adresse. Que votre maître enfin fasse une autre maîtresse, ou s'il ne peut quitter un entretien si doux, qu'il se serve du moins d'un autre que de vous. J'y vais, tout de ce pas. Mais avec des serments que c'est pour obéir à vos commandements. Allez continuer une vaine poursuite. Eh bien, dès qu'il m'a vu, comme a-t-il pris la fuite? Tous ceux qui font hommage à mes perfections conservent leurs états par leur submission. Ou je pouvais cacher la reine des clartés. Parbleu. Je la tenais encore à mes côtés. Aucun n'osa jamais la chercher dans ma chambre, et le dernier de juin fut un jour de décembre, car enfin, supplié par le dieu du sommeil, je la rendis au monde et l'on vit le soleil. Vers, cave, puits, cour, perron, salle, chambre, grenier, office, cabinet, terrasses, escaliers. Foi. Juge un peu quel désordre aux yeux de ma charmeuse. Vous avez, Dieu me sauve, un esprit à ma mode. Vous trouvez comme moi la grandeur incommode. Les sceptres les plus beaux n'ont rien pour moi d'exquis, je les rends aussitôt que je les ai conquis. Elle n'est pas pour vous! N'en soyez point en peine! Ventre, que dites-vous? Je la veux faire reine! Je sais bien que mon père a d'autres sentiments et mettra de l'obstacle à mon contentement, mais l'amour sur mon cœur a pris trop de puissance pour écouter encore les lois de la naissance. Mon père un peu beaucoup, mais bien moins que ma foi. Il a choisi pour lui, je veux choisir pour moi. Vous partagez, vous deux, mes inclinations. J'adore sa fortune et tes perfections. Vous en embrassez trop, c'est assez pour vous d'une. Et mes perfections cèdent à sa fortune. Souviens-toi donc, De rien que m'ait pu dire. un amant. Un causeur qui prend plaisir à rire. L'arrogant croit déjà tenir vie le gagner. Mais il sera puni de m'avoir dédaigné. Parce qu'il est aimable, il fait le petit Dieu. Et ne veut s'adresser qu'aux filles de banlieue. Je ne mérite pas l'honneur de ses caresses. Vraiment. C'est pour son nez, il lui faut des maîtresses. Ne lui refusez point le secours de vos charmes. Un peu de patience. Et sans un tel secours, vous le verrez bientôt heureux en ses amours. Prononçant ton arrêt, c'est de moi qu'on dispose. Je veux suivre ta mort, puisque j'en suis la cause. Et le même moment verra par deux trépas nos esprits amoureux se rejoindre là-bas. Ainsi, Père inhumain, ta cruauté déçue de nos saintes ardeurs verra l'heureuse issue. Au milieu de la nuit et du temps du sommeil, je vois de mon trépas le honteux appareil. Je vois le lieu fatal où ma mort se prépare, là
Mon esprit se trouble et ma raison s'égare. Je ne découvre rien propre à me secourir. Et la peur de la mort me fait déjà mourir. Écoutez où j'en suis et secondez mes coups. Si votre amant m'échappe, il ne tiendra qu'à vous. La prison est fort proche. Eh bien, ce voisinage, au frère du concierge, a fait voir mon visage. Sauvons-nous. Mes enfants, promettez-nous tous deux jusqu'au jour d'un hymen de modérer vos feux, autrement nous rentrons. Enfin, je vous tiens. Quoi? Vous me repoussez? Que craignez-vous encore? Mauvaise, c'est assez. Floridam est absent. Ma jalouse endormie. En êtes-vous bien sûr? Ah, fortune ennemie! Je veille. Et si l'amour qui m'a surpris le cœur avait pu s'étouffer au point de sa naissance, celui que je te porte eût eu cette puissance. Mais enfin, contre lui, l'on tâche à résister. Toi-même as éprouvé qu'on ne le peut dompter. Ce Dieu qui te força d'abandonner ton père, ton pays était bien pour suivre ma misère. Ce Dieu, même à présent, malgré moi, m'a réduit à te faire un larcin des plaisirs d'une nuit. Qu'avez-vous fait? Pourquoi? Laissez faire aux douleurs qui rongent vos entrailles. Et pour les redoubler, voyez ces funérailles. Mon fils? Comédien? À présent, le théâtre est en un point si haut qu'un chacun l'idolâtre. Et ce que votre temps voyait avec mépris est aujourd'hui l'amour de tous les bons esprits, l'entretien de Paris, le souhait des provinces, le divertissement le plus doux de nos princes, les délices du peuple et le plaisir des grands. Parmi leurs passe-temps, il tient les premiers rangs.